isda mga kamantis. Maya-maya daw, nakikuha. Makahilak na ng jigta, unsa ka gamahanan na akong buhay nga Diyos. Makahilak na ng jigta, ug unsa ka gugmaan na akong buhay nga Diyos, atong matag-usa ka pinabuhi. Salamat kay kanunay, O God, sa walay puwas ng grasya nga inyong ginatag kanamo, labi na yung Ginoo sa pagtugot nga mahurot ang amo nga isda. Salamat po Ginoo sa pagubay kanamo kanunay. Salamat po Ginoo sa pag-provide sa paalo-alo ang nanglaluan kanimo lamang Panginoon Jesus. Ang tanang dungog ug himaya. Salamat po Ginoo sa mong kaayo. Salamat sa inyong Ama. Salamat sa tanang-tanang labinigit sa puso ug sa kaalam. Kanya